Kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama ʻi he houa ni, ʻoku ou loto pē ke fakahoko ʻetau lotu, pea te u ʻoange kia Poasi ke ne kamata e lotu, toki hoko atu ʻetau polokalama. Mālō ʻEiki Solo. Tau lotu. ʻEiki, mau fakafetaʻi, fakamālō ʻi he faingamālie pongipongi ko eni. Fakamālō atu e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona, kae mo e foaki moʻui mo lava ke mau ʻinasi he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. ʻAmanaki ke fakahoko e polokalama ʻo e pongipongi ni, koeʻuhi ko e kole taki, ko e hafoki ki he fale ʻo Tonga, kole ki he Laumālie ʻa e ʻAfiona, kau ʻiate au, kia Solo, mo kinautolu te nau mamata mai ki he polokalama ke hoko ia ko e tāpuaki mo e fakamaama ki he teuaki ʻo e fili. ʻAmanaki fakahoko ʻi he uike kahaʻu, ʻia Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō Solo. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakaʻaongaʻi atu mei he polokalama ni. Talangata ʻiate au ʻo fai tuʻa mamaʻo, ka ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia, mo e polokalama hono fā, ko e polokalama fakaʻosi eni, pea mo e kanititeiti fika nima ʻo Tongatapu 8, Poasi Fonua, ki he teuteu ko ia ʻo e fili Fale Alea ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he Tuʻapulelulu ko ia ʻo e uike kahaʻu. Ko ia ʻeni pehē ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mo kimaua ʻi he polokalama ʻi he pongipongi ni. Mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻa e polokalama kiate kimoutolu ki homou ngaahi ʻapi pe ko e ʻapi ngāue ʻoku ke lava fanongo ai ʻetau polokalama, mo toki share atu pē ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Taimi tatau ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Poasi ʻi he laine pē mei Tongatapu. Mālō, mālō Solo. Mālō, Poasi, ma ngāue lahi mei hena, ʻoku ou ʻiloʻi ko e meimei aʻu, toe pē ngaahi lau ʻaho pea tau aʻu ki he ʻaho Tuʻapulelulu uike kahaʻu. Ka mou maʻu ha mālōlō lelei ʻo talitali ai ki he fili ʻa e kakai. Ka ʻoku mou fēfē hake Poasi, fēfē hake ʻa e kemipeini fakahoko? Fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa. Pea ʻoku neongo naʻe ʻikai ke ʻuha ka ʻoku tāpuaki ia ki he funga e fonua. Ka ʻoku hopo ake lā mo e māfana ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fononga e ʻaho ko eni. ʻI he ngaahi lelei ʻoku tau sio mo tau aʻusia he tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai ke fakalaulau. He kapau naʻe fakalaulau, mahalo ʻikai ke tau ʻi heni he pongipongi ni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻetau kei maʻu e faingamālie mo e mānava e moʻui, ke lava ke tau talatalanoa ai ha ngaahi meʻa, koeʻuhi ko e teuaki ʻo e fili, ka tokotaha. Ka ko e fili ʻa ko eni ʻoku ou ʻilo papau pē au, ʻe fili pē ia ʻe he ʻOtua e kakai totonu ke nau hū ki Fale Alea. Ka ʻoku makatuʻunga ia e pole ko eni ki he fatongia ko eni. Mālō Solo. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai hoʻo kemipeini ʻe Poasi, kimuʻa ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama, ko e ngaahi ʻaʻahi ʻoku ke fakahoko mo e ngaahi kemipeini ʻoku fakahoko hena, kuo kakato e ngaahi ʻaʻahi pe ʻoku kei hoko atu pē ngaahi ʻaʻahi ʻoku ke fai ki he ngaahi kolo ko ia vāhenga Tongatapu 8? ʻOku teʻeki ai ke kakato mālie, mahalo toe ha peseti ʻe 10. Ka ʻoku ou tui pē ʻi he fakaʻosinga e uike pea ka toki ʻi ai ha toe, ko e kiʻi lea fakamālō pē ʻe fai he Mōnite mo hono fakamāʻopoʻopo. Ka ʻoku ou tui lahi, ko e neongo ʻetau fakahoko polokalama, ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga ange ka ko ʻetau lotu. Tau lotu pē tautolu he ko hotau ngataʻanga, ko e kamataʻanga ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui au ki ai, ʻe lele e polokalama ko eni, ʻi he taimi ʻoku tukuange kakato ai ki he tataki ʻa e ʻEiki pea ʻoku foleni pē meʻa ia. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa tau fakakaukau ke fai, ka ʻoku ou tui ko e fakahoko ʻi heʻetau tui, ʻiloʻilo pau mo falala ki he ʻEiki, ko e meʻa pē ia ʻoku tonu ke hoko. Mālō Solo. Ko ia, ko e Poasi, ko e ngaahi ʻaʻahi ko eni ʻoku ke fakahoko ki he vāhenga, ʻoku ou tui foki ʻoku mou ʻaʻahi atu ki he ngaahi ʻapi, mo e talanoa mo e kakai ʻo e vāhenga, neongo ʻoku mou maheni pē, neongo kuo fuoloa taʻu hoʻomou feʻiloaki pē, ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻohovaleʻi koe mei he kakai, tatau pē ha ngaahi meʻa fakafiefia mo e ngaahi fiemaʻu vivili ia, naʻe ʻikai ke fai hano fuʻu fakatokangaʻi ka ʻoku lava ke vahevahe atu he kakai kiate koe he ngaahi ʻaʻahi ʻoku ke fai. ʻIo, ʻoku kau foki e polokalama ia ko eni ʻe Solo, he aʻusia, ē? Koeʻuhi ko e ngaahi ʻuluaki, ko e ngaahi polokalama ʻoku tau ʻoatu he mītia. Ko e ua ʻoku ʻoatu ia ʻi he ngaahi pepa pē ʻo tufa, ʻa ia ko e door to door, ē? ʻA ia ko e faingāue ia, ʻEku lava heʻeku kau mai ko eni ki he poupou ko eni ko ē ʻo e ngaahi meʻa fakapolitikale, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua heni ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ai au. ʻUluaki, ʻoku ou lava ke u hanga ʻo tuku ʻe hoku ʻā vahevahe. ʻOku te hanga leva ʻo hifo e ʻā vahevahe, ʻi hono fakavahevaheʻi ai kitautolu. Pea ʻoku te ʻunu mai kita ki he foʻi lakanga, ko e te tali, pea te fanongo ki he leʻo e kakai. Ngaahi taimi foki ko ē, ʻe te ngāue ko ē ʻi he puleʻanga, ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni ngāue, ka kuo pau ke muimui pau ia ki ai. Ko eni ia, ʻoku te ʻalu kita hifo, pea te felongoaki ai. ʻOku ʻi ai e taimi te ʻalu ʻo tangutu ai he ʻapi ko ia, ʻo talanoa e ngaahi meʻa pea ʻoku te ongoʻi ʻaupito, ʻaupito, ē. ʻOku ʻi ai ʻene ongo, touch hoto loto, ka ʻoku moʻoni pē ia. ʻI ai, ka tau ha meʻa ia, mo te aʻu tonu. Taimi taha ʻoku tau ō pē ʻo tuʻuaki, pea tau nofo pē ʻo fakakaukau atu. Ka he taimi ko ē ʻoku hoko ai eni, ʻi he ʻalu toa tuʻu toa, ʻi he polokalama ko ē ʻi he holo, ʻoku ʻomi ai ngaahi fehuʻi. ʻA ia te u toki ngalo ki he ngaahi meʻa ko eni, pe naʻe aʻusia nai, pe naʻe kau e ngaahi meʻa ko eni, ʻi he fakakaukau, ʻi heʻeta polokalama mei he kamataʻanga, ʻo aʻu mai he polokalama ko eni Tolo, ē? Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakamatala pea mo e aʻusia ko ena kuo fakahoko ʻi he lolotonga ko ia hoʻo kemipeini. Ko ʻeta polokalama eni hono fā, polokalama ʻuluaki, naʻa ta fakavaʻe ai e polokalama ʻi he kaveinga ko ia ko e hakeakiʻi e pule lelei, tokoniʻi e masiva. Ta aʻu mai ki he felāveʻi ko ē e pule lelei, ki hono tokoniʻi ko ē masiva. Aʻu mai ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ngaahi potungāue, ngaahi ministry ko ē ʻa e puleʻanga, hangē ko e public enterprises, naʻa ta talanoa ki ai he polokalama kuo ʻosi. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou loto ke ʻoatu e faingamālie. Ko e ʻuhinga ko ʻeta polokalama fakaʻosi foki eni, ke hanga muʻa ʻo fakafetaulakiʻi ange ʻa hono hakeakiʻi ko ia ʻo e pule lelei, pea mo hono tokoniʻi ko ē masiva ke ta fakakakato ki ai ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻe Poasi. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ē. Kapau naʻa ke fakatokangaʻi ange e kaveinga, ko e fakatefito kotoa ia ʻi hono hakeakiʻi ko ē ʻo e pule lelei, pe ko e fakamuʻomuʻa e ʻOtua. He ko e pule lelei ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua naʻa ku feinga ke fakamahinoʻi ia he kamataʻanga, pea ko hai ia ʻoku taki ʻi he kaveinga ngāue ko eni ko e ʻOtua, he ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua, pea naʻa ku lave ki he nāunau ko ia. ʻI he ʻosi ko ia pea ta sio leva ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko, ko e hā leva ʻa e ngaahi nāunau, mo e ngaahi meʻa te ne hanga ʻo lava tokoniʻi ke solova e ngaahi palopalema ko ia. Pea ta hifo foki koeʻuhi ko e fiemaʻu ko ia ke tokoniʻi e masiva, naʻa ta hifo ai ki he mahuʻinga ko ia hono fakaivia ʻa e local government, pe ko e fakakolo. ʻA ia ka kuo pau pē ke kei nofo ai ʻa e pule lelei, pe ko e nāunau ʻa e ʻOtua, ʻa e pule lelei. Pea ta hifo mai leva ki ai ta ʻalu ki he ngaahi potungāue mo e public enterprise, kei nofo pē mahuʻinga ʻa e pule lelei, ʻa ia ko e ʻOtua, pea mo hono hakeakiʻi ko ia, pea mo hono tokoniʻi ko ia e masiva, ʻi he ngaahi founga ngāue ʻa e puleʻanga, ʻe lava fakasiʻisiʻi ai ʻa e pule kovi, kae hāsino e pule lelei, pea ʻe monūʻia ai ʻa e masiva. ʻAho ni, te ta sio ki he faʻunga fakalūkufua, ko e ngaahi faʻunga pule fakapolitikale eni ʻoku ne fālute fakalūkufua ʻa e puleʻanga ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku kei taukaveʻi pē ʻe au ai ʻa e pule lelei. Pea kapau ʻe, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, kapau ʻe hoko e pule lelei, ko e uho ia mo e meʻangāue ke ngāueʻaki mei ʻolunga. Pea te tau ʻilo, ʻo hangē ko e tō folofola ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Ko e malaʻiaʻanga, mo e monūʻiaʻanga, ka ko e Fale Alea ʻa Tonga. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu e mafatukituki ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko eni ki hono fakalele fakalūkufua e puleʻanga. ʻA ia ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou loto ai ke ta sio ki ai. He ka tonu pē ʻa e taki ia mei ʻolunga, pea tafe hifo ki lalo, ʻe tāpuaki. Pea ka hala, pea ʻe malaʻia, ka malaʻia e taki mei ʻolunga, ko hono nunuʻa, ko hai hilifaki ai. Ko e fakaʻofa ē, ka ko e masiva, kae pehē ki he hako tupu e fonua, pea mo e ngaahi hokohoko atu ʻi he kahaʻu ʻo ʻetau fakamokopuna. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou kei nofo, ka kei māʻolunga ange pē ʻa hono hakeakiʻi e pule lelei. He ko ia pē hotau maluʻanga, hotau hūfangaʻanga, pea ko ia pē hotau monūʻiaʻanga. Mālō Sola. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau pea mo e fakatalanoa ʻi he tā ʻomai ko eni ki he konga ko eni ʻoku ke talanoa ki ai ʻe Poasi, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku totonu ke fai muʻa ha kiʻi fakaloloto ʻi he fakakaukau ko ia. He ʻoku tau talanoa foki he pule lelei mo e ngaahi faʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ka ke te hanga muʻa ʻo toe kiʻi ʻomai ke hano toe kiʻi fakaloloto ange ʻi he fakakaukau ko ia. Ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke tui ʻoku totonu ke tau fakahoko, ke malava ke ʻoua naʻa toe mole pule lelei mei he faʻunga ko ia ʻoku tau ngāueʻaki. Pea ke fakapapauʻi foki ʻoku pule lelei ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Tautautefito kiate kimoutolu ko ia ʻa e kau taki, teuteu ko eni ke mou hū ʻo Fale Alea, ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ko ia he tokotaha taki kotoa pē ʻe tānaki atu ki Fale Alea he tokotaha fitu ʻe Poasi, ē? ʻIo. Kimuʻa ʻe Solo ke ta ʻalu ki hono fakaikiiki ko ē ʻo e faʻunga mo e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu ke ngāue fakataha ai e pule lelei, tautautefito ki he faʻunga māʻolunga ko ia ʻo e fonua. ʻOku ou loto ke ʻoatu e kiʻi ngaahi fiemaʻu ia ko eni naʻa ku pick up eni mei he ABC Pacific, ē? Pea ʻoku ou loto ke ʻohake, he ko e ngaahi, he ko ʻene felālāveʻi ʻana ki he anga e faʻunga mo e teuaki fili ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku ou loto ke ʻohake, he ʻoku mahuʻinga eni, pea naʻe ʻi he palani ngāue ko ē naʻa ku fakahoko, mo e polokalama naʻa ta fakahoko, pea mo hono fakamāʻopoʻopo pe ʻoku ʻi ai. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito eni, he ko e leʻo eni ia ʻo e kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē, ke te poletaki, ke te fanongo ki he ngaahi leʻo ʻo e kakai. Pea ʻoku mahuʻinga ke ʻohake ngaahi fakakaukau ko eni Solo, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau eni ia ʻaku. Fakakaukau eni ia mei he kakai, pea naʻe ʻohake ia ʻe ABC News. ʻUluaki, ko e taimi ko ē naʻe fehuʻi ai, ko e hā hoʻo fiemaʻu ki ha kakai ke fili ke hū ki Fale Alea, ʻi he toʻu Fale Alea fili 2025 ko eni. ʻUluaki meʻa eni naʻe ʻomai kiate au. ʻOfa ki he masiva. ʻOfa ki he masiva. Ua, ʻoku fiemaʻu ha tokotaha ia ʻoku falalaʻanga. ʻA ia pea tau sio leva, fiemaʻu ha taha ʻoku falalaʻanga. Tolu, mahuʻinga e fokotuʻutuʻu fakalūkufua e palani ngāue. ʻA ia ke fakalūkufua, ka ʻikai ke hā siokita, ē? Ko e fā leva, ko e mahuʻinga ʻo e tokanga ki he ngaahi meʻa priority, ngaahi meʻa fiemaʻu vivili e kakai. ʻA ia ʻoku ou sio leva, ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili ko ia, priority ko ia, pea ʻomi leva. Ke tau sio ki he moʻui lelei. Palani kotoa pē fakalūkufua e puleʻanga ke sio ke mahuʻinga e moʻui lelei. Ua, ko e ako, ke develop ʻa e moʻui, pea mo e ʻilo, mo e poto ʻa e kakai. Pea ko e tolu leva ʻi he fiemaʻu he priority ko ia, ko e meʻa fakamaluʻi, security, ke ongoʻi he tangata kotoa pē ʻoku malu. ʻA ia ko e foʻi tolu ia ʻoku ou sio ʻoku mahuʻinga ʻaupito he teuaki e hū ki loto, ʻuhi he ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fālute ʻa e fiemaʻu, pea mo e nofo melino ʻi he meʻa mahuʻinga ʻe tolu ko eni. Pea ko e fā, fakaʻosi leva, ko e palani fakalūkufua ʻoku mahuʻinga ke tokanga ki ai e puleʻanga. Fakalakalaka, fakalūkufua. Kapau naʻa ke sio heʻeku talanoa ko ē ʻi he taha fononga mai ʻeta polokalama, mahuʻinga ʻa e pule lelei ke fakanaunau ʻaki ʻa e ngāue. Pea mo tokoni e masiva. Pea ta haʻu ai ki ko e hā e founga, fiemaʻu ke fakaivia e local law. Sio ko e taimi ia ko ē ʻoku ʻohake ai e fakakaukau ko eni, nofo taha e puleʻanga ia ki he palani fakalūkufua. Kae foki e local government ia ʻo tokoni e fanga kiʻi fiemaʻu vivili ʻi he local government. Pea ʻi he taimi ni, ko e foʻi meʻa ko ē te ta talanoa ki ai ʻaho ni, ʻa e flow ko ē mei ʻolunga ki lalo, ʻo ngāueʻaki e pule lelei, mo ʻenau fetafeʻaki, fetokoniʻaki. ʻAho ni, kuo hāʻele ʻEne ʻAfio, ʻosi vahevahe kitautolu, 50, 50 ʻo e mafai. Ko Tonga ni foki ʻoku tau constitutional monarchy, ē, ʻa ia ʻoku pule. ʻOku e puleʻanga fakatuʻi ka ʻoku pule ʻaki e konisitūtone. Pea ʻoku taha kotoa pē ʻoku taliui ki ai. Pea ke sio ki ai, kapau ko e taliui ko ia, hangē ko e meʻa naʻa ku faʻa lave mai kimuʻa, ʻoku haʻi ʻa kitautolu ia he naʻe fatu ia, fakatatau ki he fekau ʻe 10. Pea ʻoku fakaʻotua pē ngāue ia. Ko kitautolu pē, ko e taimi ʻoku tau mavahe ai mei he pule lelei ʻo ngāueʻaki e pule kovi, pea ko e taimi ʻoku nunuʻa kovi ai. ʻA ia ko ʻeku feinga ke fakavetevete e ngaahi foʻi palopalema ko eni. Kapau kuo hāʻele ʻa e tuʻi ʻo hifo, pea mo e houʻeiki ke ngāue fakataha, pea mo e kakai, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe kei nofo ai? Ko e taimi eni ia ke tau tuʻu hake, pea ke tau langa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou loto ai ʻi he polokalama ko eni, ke fakamahino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku vaivai, mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tukuange, mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau tālanga ki he lelei fakalūkufua ʻi he kahaʻu. Pea ʻe kau ia he polokalama kapau te u ʻomi e faingamālie ko ē hū, kau ia he priority te u hanga ʻo fakafepakiʻi e ngaahi meʻa ʻoku kovi. Te u foki leva Solo, ka hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, te u ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa pē ke fakamaʻalaʻala ʻaki ʻa e kamataʻanga ʻeta kiʻi polokalama ko ē he ʻaho ni ē. ʻUluaki, ko e faʻunga ko ē pule ko ē ʻi he puleʻanga Tonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai e executive, ʻoku ʻi ai mo e Fale Alea, ʻoku ʻi ai mo e fakamaauʻanga. ʻA ia ko e tolu ni, ko ia ia ʻoku ne hanga puleʻi fakalūkufua mo hono tataki kitautolu ʻo under ʻi he konisitūtone. Ko e ngaahi mafai pule ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa ia ko e executive, ʻa ia ʻoku mahino pē kiate kitautolu ko e head of state, ko ʻEne ʻAfio. Uike ua ko kehekehe. Pea ko e head of government leva, ko e PM pea ko e palēmia ia. Pea ko e leva mo ʻene kau kapineti. ʻA ia sio ki he ʻaho ni, ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ki ai, ʻoku ou poupou ko ē ki he puleʻanga ko eni, he ʻoku ʻi ai e fengāueʻaki. Mei heʻene ʻAfio, mei he fakataha tokoni ki he kapineti. ʻOku ʻi ai e feflowʻaki, fetaliuʻaki, e fengāueʻaki. Pea ke sio ko e ngaahi founga eni ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku kau e kau minisitā, foki mai leva e kapineti ʻo kau ʻi he Fale Alea. Pea ko e tālangaʻi sio flow lelei leva mei ʻolunga ki lalo, kapau ʻe ngāueʻaki mei ʻolunga ki lalo ʻaki ʻa e pule lelei, ko e tāpuaki ʻe hifo ki Tonga. Pea kapau te tau sio leva, ko e Fale Alea, ʻoku faʻu ʻaki ia ʻa e toko 30 ʻi he konisitūtone. ʻA ia ko e toko 17 ko e kau fakafofonga kakai, toko hiva mei he kau nōpele, pea toko fā ʻoku allow ke fili mei tuʻa. Pea ʻoku tau sio atu ʻosi ʻiate ia pē ia ʻoku ne ʻomi e foʻi faʻunga lelei ke fakanaunau ʻaki, fakanaunau ʻaki ʻa e Fale Alea. Pea ko ʻene pehē leva, ʻi heʻene pehē leva, ʻoku mahuʻinga ʻa hono hakeakiʻi mo hono ngāueʻaki ai ʻa e pule lelei. Ki he tafaʻaki e fakamaauʻanga, ʻa ia te u, ʻe meimei nofo taha ʻeta talanoa he pongipongi ni ē Solo, ē. Ki he foʻi reform ko eni naʻe hoko, pea ʻoku ou tui lahi au, ʻoku mahuʻinga ke talanoaʻi, pea toutou talanoaʻi, hono fulifulihi, he ʻoku lava pē heni ke tau sio ʻa e palopalema mo e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga create he foʻi reform ko eni, ʻe lava ke toʻo atu ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga fakatupu e pule kovi, kae ʻomi ʻa e pule lelei ke tataki e fonua. Pea ʻoku ou tui pē ē Solo, ko e kiʻi puipuituʻa ē, ʻoku ou loto ko ē ke nofo taha ʻeta talanoa pongipongi ni, pea mo e ngaahi fakatātā ke lava ke huluʻi, ke ʻata lelei ʻa e ʻuhinga ko ē hono hakeakiʻi e pule lelei mo tokoniʻi e masiva. Foki atu Solo, mālō. Mahino ʻaupito, mālō ʻaupito, ʻe Poasi, e fakamatala mālie ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Pea mahuʻinga lelei foki ki heʻetau talanoa. ʻIkai ke ngata ʻi hoʻo kamata mai ngaahi fakakaukau ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki he fakalūkufua, ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki he ngaahi palani fakalūkufua ʻa e puleʻanga pea mo e fonua. Ko e ʻuhinga foki, pea ʻoku ta aʻu mai eni ki hoʻo talanoa he faʻunga pule, ʻoku kei mahuʻinga pē ke tau vakai ki ai, naʻa ko e hā e ngaahi palopalema. Pea ʻoku mālie ia ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai, ʻoku kamata pē ʻa e faʻunga pule mei he head of state ko e tuʻi ia, head of government ko e palēmia ia, ʻa e fiemaʻu ke nau ngāue fakataha ka lava ke tafe lelei hifo e pule lelei mei ʻolunga ʻo ʻalu hifo, ʻo aʻu hifo ki lalo. Pea pehē foki ki hoʻo fakatalanoa ko ia ki he fakamaauʻanga mo e ngaahi reform ko ia. Ka te u fakafoki atu pē Poasi kiate koe, ke ke hoko atu haʻo fakamaʻalaʻala ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia. Tautautefito ki he ngaahi reform ko eni naʻa tau fakahoko ki he faʻunga pule. He ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke mahinoʻi ʻaupito ʻe he kakai ʻa e ngaahi reform ko ia mo e mahuʻinga, ko e hā ʻa e ngaahi lelei ai mo e matavaivai ʻoku totonu ke hokohoko atu ai hoʻomou ngāue ʻi Fale Alea. Mālō ʻaupito Solo. Ko e foʻi liliu fakapolitikale ko eni naʻe fakahoko ʻi he reform ko eni 2010. Ko e fakafoki hifo e fili ko ia e kau minisitā ki he fakahoko ia ʻi he palēmia, ʻa ia pea toki fai leva hono tali, ʻa ia recommend ʻe fai ia ʻi he palēmia, pea ʻave ko ē ki he tui ko ē, ʻi he kuonga ko ē kimuʻa, naʻe fakahoko pē ia ʻi heʻene ʻAfio. Ko eni kuo ʻohifo e foʻi mafai ko eni, ʻo fai ia ʻe kinautolu naʻe fili ko eni ko e kau mēmipa Fale Alea. Pea ko hono tali, kuo pau pē ke fakamoʻoni huafa ki ai ʻEne ʻAfio. Sai, ko e fili foki pea tau ʻalu ko e fakavāhenga. ʻOku ʻi ai e ngaahi palopalema heni tau sio he fakavāhenga. ʻOku ne hanga ia ʻo langa hake e ngaahi ʻā vahevahe. Pea ko ʻene, ʻoku ʻosi hāsino pē ia. Takitaha nofo pē ʻo siofi pē. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ai ko e mahuʻinga, ʻa e faʻunga ko ē ʻo e local government ke fakamālohinga, ʻi he ʻoku ʻi ai e felālāveʻi ngāue mei ʻolunga ki lalo. Sai, ko e tau ʻalu ia tautolu ko eni, ʻo ʻikai ke fakavahe fonua, kae fakavāhenga, ʻoku toe fuʻu lahi ange hono, tau pehē pē tautolu, hono hangē he tau feinga hangē ko e kau fakafofonga, ʻa ia te u talanoa mahino. Ko e kau fakafofonga, ʻoku mei nofo taha pē kinautolu ki honau kiʻi vāhenga. Ko e hā e meʻa ʻoku nau fai. Pea toe kanoni ʻaki he taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko e paʻanga, pea ʻikai leva ke fakahoko totonu ʻaki hono ngāueʻaki. Sai. Kiate au, ko e founga fili ko ia, ʻoku ne create ia ʻa e meʻa ko e siokita. ʻOku ne create ia ngaahi ʻā vahevahe barrier. ʻOku ne create ia ʻa e takitaha sio pē ko hono kiʻi tuliki. Fakatātā moʻoni eni, taimi ko ē naʻe hū hake ai e puleʻanga ko eni ʻo Pōhiva. Naʻe tuʻutuʻuni ʻa Pōhiva, kapau ʻoku ke kau mai koe ki he puleʻanga, he ʻikai ke langa, ʻikai ngaohi ho hala puleʻanga au. Sio ke kamata ko ē hono toʻo ʻa e sio fakalūkufua, kae takitaha nofo ko hono feituʻu. ʻAho ni, kapau te tau fakamoʻoni, ngaahi paʻanga naʻe ʻalu, naʻe totonu ke ʻalu ia, he ko e faʻunga ko ē ʻo e langa fakalūkufua, kuo pau ke tau ʻuluaki sio ki he foʻi main, pe ko e foʻi hala mahuʻinga taha. Pea ngaohi ia ke peseti 100. Hoko hifo ki he hala fika ua, fika tolu, fika fā, fika nima. Ko eni ʻoku ʻohake hala fika 10 ia, fanga kiʻi hala kini ia, hala vao ia, ʻo ngaohi ia, kae tuku e ngaahi fuʻu hala ia ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu ʻoku totonu ke ngaohi koeʻuhi ko e ngoue, liʻaki ia, ʻo ngaohi e ʻū hala, ko e siale mohe pē, mo e fanga pulu ʻoku nofo ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai kiate au, ko e foʻi fili ʻi he ʻalu fakavahe constitutional, ē? ʻOku ʻikai ke u tui au ki ai. Kiate au, ʻoku ʻikai pē ke u tui au ki ai. He ʻoku ne create ia e palo. Sai, ko e fokotuʻu ko ē ʻoku ou fai ʻe au. Foki tautolu ki he fili fakavahe fonua. Kapau te tau foki ki he fili fakavahe fonua, toko 10 mei Tongatapu, toko tolu mei Vavaʻu, toko ua mei Haʻapai, toko taha mei Niua, mo Niuatoputapu, mo Niuafoʻou, pea toko taha leva mei ʻEua. Kakato ai foʻi toko 17 ia. ʻA ia ko e tuʻunga leva ia te tau sio, pea nofo taha nautolu ki he langa fakalūkufua. Ka hifo e tokoni ia ko ē hangē naʻa ku lave ki ai, hifo ia ki he local government. ʻA ia ʻe hangē leva ko e fakaivia local government naʻa fokotuʻu atu, ka hifo taki 1 miliona ki he ngaahi vāhenga lalahi ko eni. Te ʻo vahevahe ai, ko ʻeku ʻilo ʻe lelei ange ia. Sai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ki ai ko e fili ia, ʻa ia ko e kakai ia, fakatemokalati pē ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ki he fili ʻEne ʻAfio. Ko e lelei taha ʻi heʻeku tui ke fili ʻEne ʻAfio ʻene kau fakafofonga. Ko hono ʻuhinga, ko e kakai ʻoku nau taliui. Pea ko ʻEne ʻAfio te ne lava pē ʻo ʻafio lelei kinautolu ʻoku taau. Ko hono ʻuhinga eni, heʻikai toe fakafetau atu ha kiʻi nōpele ia ki ai. Ko e meʻa ʻoku fai, ko ho taliui ʻo fai ho lelei taha. Ko ho fehālaaki pē au, ʻikai ke ʻata ho faingamālie. Pea ʻe tonu ange ia. Ko e meʻa ko e fakatau hoosi, mo e ʻomai ko ē ki loto, hangē ko e lau. ʻA ia ko ena ʻoku lave ko ē ki ai. ʻE tatau pē tama tā ia, mo e tama teka, mo e tama hapo, nau felotoi pē nautolu kātoa ai, ē? Ko e sio ko ē ki he faingamālie, ʻo tatau he fili ʻa e kakai, ʻo tatau he fili. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai, haʻu pē pule ia ko ē ʻo palēmia, ko ho kau mai pē kau, ʻuluaki priority hoʻo meʻa ʻoku fai. Kuo liʻaki leva e langa fakalūkufua. Sio te ne hanga leva ʻo toʻo e ʻū palopalema. Kiate au, foki ki he tuʻi ke ne fai fili ʻe toko hiva, foki ki he kakai ke ne fai ʻa e fili ʻe toko 17. Pea ʻe toʻo ʻaupito ʻa e ngaahi palopalema ko eni. Neongo ʻe kei hoko, ka ko e siʻisiʻi taha. Siʻisiʻi taha e palopalema, heʻikai toe hoko e ngaahi meʻa lahi ʻa heni. Ē? Ko e tau sio ia ko ē ki he tuʻunga mahuʻinga ʻaupito. Ko e toe eni ko ē tau sio ko eni Solo ki he tuʻunga ko eni ko ē ʻo e palēmia. Ko e fakakaukau fai au pē eni ia, ʻeku nofo sio, ē? Ko e toki hū mai pē foki au ko eni ʻo kau he polokalama fakapolitikale. Manatuʻi naʻa ku ngāue fakapuleʻanga pē au, pea u nofo pē au he siasi. Pea ko e toki hū mai au ko eni, ke u nofo, ʻo nofo siofi. Ua noa kapau ʻe ʻi ai haku taimi lahi ke hū ai ki loto. ʻIkai puli ha meʻa. Manatuʻi ko e ngāue fakapuleʻanga, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe puli, pea ʻoku te ʻilo pē kita, ʻa e fehūʻaki holo, mo e femanuvaʻaki e ngaahi meʻa ʻi loto. Ko e sio fakaeau pē eni ia. Ki he fili ʻa e palēmia. Ko e fili ko ē ʻo e palēmia ʻe fai he kau tama ʻi loto. Ko e fakakaukau pē eni ʻoku tānaki ki ai. Ka faifai ange fili ko eni e kau tama ko ē ʻi loto, kapau ʻe ʻalu atu ʻoku ua, pe tolu. Kapau ʻe ʻalu atu pē ʻoku taha, pea hoko leva e tokotaha ko ē ko e palēmia, palēmia ʻo Tonga. Mei he foʻi fili ko ia. Pea ka ʻalu atu leva ia ʻoku ua, pe tolu, pe fā, ʻoku ou fokotuʻu atu ʻe au, tukuange mai ki he kakai, ʻa e foʻi sino ko ē ko ē naʻe, kapau toko ua tukuange mai ki he kakai ke nau hanga ʻo fainolo. Pea ko e fainolo ko ia, ʻe taliui leva e palēmia ki he kakai. He ko e taimi ko ē ʻoku nau nofo ʻi loto, ko e fakatau hoosi heʻikai tuku ia. He faʻahinga foʻi sisitemi ko eni. ʻE kei vilo holo pē nautolu ʻi loto he fai fakatau hoosi, ʻo hoko ai pē ia heʻikai pē ʻosi e palopalema ia. Ka ko e anga ia ʻeku fakakaukau fakaeau pē ia. Kapau ʻe ʻalu atu ʻoku ʻikai ke taha pē, foki mai ke fili e kakai mei tuʻa. Kapau ko e hingoa ʻoku toko ua, fili he kakai pe ko hai e foʻi toko ua ko ia. Kapau toko tolu, fili he kakai pe ko hai. Ko e time frame pē ʻoku ou kiʻi sio ki ai, naʻa ne uesia. Ka ko e tau feinga eni ha founga ʻe lava ke fakavetevete ai ʻa e foʻi haʻisia ko ia. ʻA ia ko e haʻisia ʻi he meʻa ko eni ʻoku ui ko e fakatau hoosi pe ʻoku hoko holo ʻi loto, ē? ʻA ia ʻoku tau feinga ke fakasiʻisiʻi, tau hanga foki he sisitemi ia ko eni ʻo create e ngaahi meʻa ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ke tau sio ha ngaahi founga. Solo, ko e ongo tafaʻaki ʻe ua ʻoku ou loto pē ke ta kiʻi lavelave ki ai, kau toki ʻoatu ʻeku tafaʻaki ʻe taha ʻoku mahuʻinga lahi ʻaupito, he ka tonu ia, ko e tonu ia ʻetau faʻunga mo e pule ʻo hotau fonua. Mālō Solo. Mālie ʻaupito ʻa e fakakaukau ē Poasi. ʻOku ou tui ʻoku faʻa tālangaʻi foki ʻetau talanoa ki he pule fonua. Pea te ta kamata mai ke fili fakalūkufua ʻoku kau ia he kaveinga. ʻOku fai pē ki ai hano tālangaʻi ko e ngaahi ʻoku kei ʻi ai pē tokolahi ia naʻa nau fakakaukau ko e hā e ʻuhinga naʻe tau tuʻutuʻu ai e fanga kiʻi vāhenga ke tau fili fakavāhenga, kae tuku e fili fakalūkufua naʻa tau ngāue mai ʻaki. Ka ki he ʻoku tau aʻu mai eni ki he fili fakavāhenga, tau sio ki he ngaahi palopalema ko eni ʻoku ke fakamatala ki ai. Pea ʻoku mahino leva, ʻoku ʻi ai ʻa e fokotuʻu hangē ko koe, ʻoku ke fokotuʻu ke tau toe foki pē ki he fili fakalūkufua. Ko e tafaʻaki ko ē ʻa e kau nōpele, ʻuhinga ko e ngaahi palopalema ko eni kuo fai e vakai ki ai ʻi Fale Alea, pea kuo lahi e ngaahi fokotuʻu, ngaahi fokotuʻu ʻe niʻihi ke naʻe ʻohake ʻi Fale Alea ke e fokotuʻu ko ia, ke fili he tuʻi, ko eni ʻoku ke ʻomai e fakakaukau ko ia, ke fili he tuʻi e kau nōpele, ʻoku ʻi ai foki mo e ngaahi fokotuʻu ia ke fili ʻe he kakai, ʻe he kau nōpele. Pea mo e founga pē ko ē ʻoku nau ngāueʻaki he taimi ni, ʻoku fili pē he toko tolu tolu ʻa ʻenau kau nōpele ki Fale Alea. Ka ko eni mahino e fakakaukau ke ʻomai. Ko e fakakaukau ko eni ke ʻomai he fili palēmia, ʻoku teʻeki ke, ʻoku lau pē foki he kakai ia ʻa e fakakaukau pē, ʻai ke fili he kakai e palēmia. Ka naʻe teʻeki ke hanga ʻe ha fakakaukau ia ke nau hanga ʻo specific mai, pe ʻoku anga fēfē hono fili. ʻE anga fēfē ʻenau kanititeiti mo ʻenau kemipeini ke fili kinautolu. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻoku mālie ʻaupito, he kuo ʻosi e fili ko ē he kakai ʻa e kau fakafofonga toko 17. Pea ʻoku kei tukuange pē ʻa e foʻi founga ko ē ʻe he fokotuʻu ke ʻomai ke hokohoko atu. Hoko atu pē ia, nau aʻu ki Fale Alea, fili he kakai, nau ō ki ai ʻo fokotuʻu ai ʻa e palēmia. Kapau ʻe toko taha pē, pea hoko atu ai pē he kuo ngata toko taha pē. Pea kapau ʻe toko ua pe toko lahi ai. Ko e konga ia ko ē foʻou hoʻo fokotuʻu, ʻoku teʻeki ke u fanongo ʻoku ʻi ai ha niʻihi, pe kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo nau ʻosi talanoa pē ki ai, ka ʻoku teʻeki ke u ʻilo ia ʻe au. ʻA ia ʻoku ke fokotuʻu mai ko ia ka laka he toko taha, pea toe fakafoki mai ngaahi hingoa ko ē ki he kakai, ke nau fili fakalūkufua atu ki ai. ʻO nau fili pē mei he niʻihi pē ko ē naʻa nau fokotuʻu mei Fale Alea. ʻOku te sio atu kita ʻoku ʻikai ke ngata heʻene malava ke fai, ʻoku malava e fakakaukau ko ia ke fakahoko. Pea ʻoku kiʻi faingofua ange fakakaukau ki ai, haʻatau fakakaukau, he ʻoku tau anga foki ʻe Poasi, ʻi he ngaahi fonua ʻi muli, fakapaati foki nautolu. Ko ʻenau kemipeini fakapaati pē, pea ko ʻene tali pē, ko ʻene ikuna pē paati ko ē, ʻoku ʻosi ʻi ai pē honau taki ʻanautolu ko e toko taha ia e palēmia. ʻA ia kuo ʻosi haʻu pē nautolu ko ʻenau ikuna pē, pea maʻu ai pē palēmia. Ka ko eni ʻoku kehe, tau kei lele pē he meʻa tatau pē, ka ko e ngaahi ko e foʻi fokotuʻu ko ē ke ʻomai, ʻoku kiʻi kehe leva ʻi he fakakaukau ka ʻoku mālie pē, ʻoku tau sio atu ʻoku malava. Te ne malava solova e palopalema. Poasi ka te u fakafoki atu pē kiate koe ko e ngaahi ke hoko atu ai hoʻo fakamatala he ʻoku ou tui mahino ʻaupito. Ko e ʻuhinga foki e poupou ki he ngaahi founga ko eni, he ʻoku ʻi loto ai e pule lelei. ʻA ia ko e pule lelei, ʻuluaki. Ko e konga ko ē ki he fili ko ē, sio ʻosi vahevahe kitautolu ia. 50, ko e tafaʻaki ia ʻEne ʻAfio. 50, ko e tafaʻaki ia e kakai. Pea ʻoku hanga leva he pule lelei ʻo fakahoko kinaua. Sai. Pea ʻoku ʻuhinga ai ko ē ke pule pē tuʻi ia he ko ʻene tafaʻaki ʻaʻana ke ne fili ʻene kakai. Pule leva e kakai ia ke ne fili. ʻI he laumālie ʻo e pule lelei. Ko e taimi ʻoku tau haʻu ai ko ē ki he palēmia. Ka hū pē kau fakafofonga mo e laumālie ʻo e pule lelei, ʻe ʻotomētiki pē ʻalu hake toko taha totonu ia. Pea kapau leva ʻoku nau kei hū ʻoku fihi, ʻe taʻofi leva e fakatau hoosi, kae hifo foki ki tuʻa. Ko hono ʻuhinga eni. Ko hoʻo ongoʻi pē ʻoku ke fai hala ʻi loto. ʻE lī koe ia he kakai ki tuʻa. ʻUhi kapau he ʻikai fai taha. He ko e ʻuhinga ko ē ʻe taha ai, he taimi ʻoku nau taha ai he pule lelei. Pea kapau he ʻikai ke nau taha nautolu he pule lelei. Tuku hifo ki he kakai, ke toe hanga ʻe he kakai ia ʻo fai tuʻutuʻuni. ʻUhi te nau sio e kakai ko e tama pule lelei ē, pea ʻoku tonu ke ʻoange ki ai e faingamālie. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ʻoku felāveʻi ʻa e pule lelei, pea mo e tokoniʻi e masiva. He ko e lelei ange ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e meʻa ko e corrupt, mo e fakasiʻisiʻi ʻa e meʻa ko e palopalema, ko hai ia te ne inu kapau ʻe monūʻia, ko e kakai, ko e masiva. Ko hai ia te ne inu kapau ʻe ʻalu atu ʻoku palopalema pea faingataʻa. Ko hai ia te ne inu, ko e masiva. ʻA ia ʻoku makatuʻunga, ka nofo pē pule lelei he ʻū faʻunga ko eni mei ʻolunga ki lalo. Ko ʻeku tala atu ʻe flow lelei pē meʻa kotoa ia. ʻUhi, he hangē ko e meʻa naʻa ku tala atu, foʻi meʻa ʻe fitu ko eni. Te ne highlight kātoa, kātoa ʻa e ngāue. Pea ko e ngāue pē ʻoku mavahe mei ai e foʻi fitu ko eni ki he ola, te ke sivi ʻaki leva e ola. Foʻi fitu naʻa ku toutou ʻohake, pea ʻoku totonu pē ke u toe ʻohake ʻo hangē ko e fekau ʻe 10, ko e accountability, transparency, tatau e lao, fakamaau totonu, fai totonu, vahevahe taau, pea mo e ola leva. Ko ia te ne fakamaʻopoʻopo fainolo. Ko ʻene tonu pē ʻana. ʻOsi tau ʻilo pē toe kakai. Pea ko e taimi ʻoku haʻu ai e tama ko e pule lelei, ʻoku hāsino e nāunau ʻo e ʻOtua heʻene moʻui. Pea ʻe siʻisiʻi ai, ʻa ia ʻoku fakafehokotaki ia mo e kiʻi veesi ko ē naʻa ku ʻoatu, Mātiu vahe 22, veesi 36 ki he 40. ʻA e fiemaʻu ke ʻuluaki, ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa, moʻui kotoa mo e loto kotoa, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. So kātoa, kātoa eni, ʻoku fālute ia ʻi he pule lelei. Pea kapau leva te tau maʻu puleʻanga ʻoku lea ʻi he nāunau ni, toki puleʻanga, hangē ko e lau, toki monūʻia ai. ʻOku ʻikai fakalele kitautolu ʻi he meʻa ʻoku ui ko e fakamālohi, ē? Kae fakalele kitautolu ʻi he laumālie ʻo e ʻofa, ē? Pea ko e meʻa ia ʻoku ou kei taukaveʻi, pea ʻoku ou kei tui pē au ki ai. ʻI he ʻuhinga, kuo ʻosi ʻomai he tuʻi e 5050. Pea tau sio leva tautolu ʻo faʻu ʻe tautolu e meʻa te ne fakasiʻisiʻi. Ko e tuʻi ia, totonu ke ne fai e fili ʻene toko hiva ko ē ki loto, ko ia ia, mo ʻene tafaʻaki. Ko e fili e palēmia, ʻa ia ko ē naʻa ku lave ki ai. Ko e hū e foʻi toko 17, e foʻi kātoa e foʻi sino ko ē ke nau fili. Kapau te nau ngāue ke pule lelei, ʻotomētiki pē ka maʻu e tama lelei ia. Pea kapau leva ʻe fehālaaki, ʻa ia ʻoku tō kehekehe. Tukuange mai ki he kakai, he ko e, ʻe taliui mai leva e palēmia ki he kakai. Kapau he ʻikai te ke tokanga ki ai, ko e hoko e fili hoko, ʻauti ko ia. ʻOtomētiki ʻene ʻauti ʻaki. Pea ʻe sio leva, ʻoku ʻi ai leva e fengāueʻaki. ʻI he tafaʻaki ʻEne ʻAfio, ka ʻoku ʻikai ke ngāue lelei koe, ʻauti koe, ē? Kakai, ka ʻoku ʻikai ke fengāueʻaki, ʻauti koe. Sio, ko e ngaahi meʻa ʻoku ui ko e check and balance. Sio ki he kapineti, pea mo e fakataha Privy Council, ʻoku fiemaʻu ke fai e foʻi fetaliuʻaki ʻa ko ia. Ka fall in lelei, mei ʻolunga ʻo aʻu ki lalo, ko e toki puleʻanga monūʻia ē ka ko Tonga. Hangē ko e lau, ke Tonga mai ē. Mālō Solo. Mālie ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni kuo ke hanga ʻo ʻomai, pea ʻoku maama ʻaupito fakakaukau heʻetau vakai ki ai. Ke maʻu e pule lelei ʻi he ngaahi tuʻunga ko eni. Ko ʻetau palopalema foki ia Poasi heʻetau fili palēmia. ʻOku lava e foʻi liliu naʻa tau fai he 2010. Lava ia ʻo ʻomai e mafai ia ko ia ke fili ʻe he kakai. Tokolahi e kakai naʻa nau loto ki ai he ngaahi savea ko ē naʻe fakahoko ʻi heʻetau reform. Ke ʻomai mafai ko ia pea naʻe lava ia fakahoko. Ko e palopalema eni ʻoku tau fepaki mo ia Fale Alea. ʻA e fakatau hoosi pea mo e, kapau ʻe ʻalu atu fēfē, ko ʻene ngāue ko ē kau tama mei he, ko ʻene liʻaki ko ē e poupou, ke maʻu ko ē poupou mo e meʻa fakaʻofa e palēmia ʻi he taimi ʻoku ne tataki ai. Ko e ngaahi ko ʻene kiʻi timi, kapau ʻe tokosiʻi ʻene kiʻi timi, hangē ko ia he taimi ni. ʻOku ʻi ai e palopalema. Ka tau fiemaʻu foki ha palēmia, ke haʻu ʻoku mālohi pea peseti ʻe 100 kakato hono mafai mo hono ivi. Ko e ngaahi ke ʻoua naʻa nofo ia, pe kiʻi fakalai atu ki ha taha. ʻUhinga ka ʻi ai e pule lelei, ko ʻene pule kovi pē, ʻoku ʻi ai e mafai lahi ai, loto lahi palēmia ke ne hanga tukuange. Kae ko e fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai ko eni kapau e meʻa pea fili leva ia he kakai, pau ʻe aʻu toko ua toko tolu, fili he kakai, pe ko e tokotaha pē palēmia, ʻoku ke tui te ne lava ʻo ʻoange ʻa e tauʻatāina kakato ko ia ki he palēmia ke ne fai tuʻutuʻuni, ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ne fiemaʻu ke fakahoko. ʻIkai ke ʻi ai ha loto manavasiʻi, pe pehē ko e ke ne maʻu e poupou ko ia ʻa e kau Fale Alea. ʻOku ou tui lahi au ki ai, ʻuhi, ʻe kapau ʻe tau vakai ki heni. Kapau ʻe fili pē he kinautolu ʻi loto, ʻo taha honau loto, pea ko e lele matangi e ngāue. Pea ka ʻalu atu leva ʻoku ʻi ai ʻa e palopalema ia ko ia, ʻa ia ʻoku ou lave ki ai pe toko ua pe toko tolu, ʻe ongoʻi leva he palēmia, ko e kakai te nau fili ko e palēmia, ko e foʻi support tokolahi ia. Ē? Toe foki mai ko ē ki he kakai. ʻUhi he mahino leva ki he palēmia, ko e tokolahi e majority te nau fili ki he tokotaha ko ia, ʻoku tokolahi, ʻe win. Pea neongo ai kapau ʻe fai tuʻutuʻuni hala ia, ka ʻalu ia ke lahi ange e kau feinga ke fai tuʻutuʻuni hala, kae nofo pē ki he pule lelei, ʻe kei win pē ia he ko e support ia kakai ʻe behind ia ai. Ē? Ko eni, ʻoku manavasiʻi holo ia ʻi loto, ʻuhi he ko e kiʻi falukunga pē ʻi loto. Pea kapau ʻe ʻikai ke ne fai fakatau hoosi, ʻe lī ia. Pea ko e meʻa ia ʻe hoko, ʻe tau vilo, vilo, vilo pehē ai pē. Pea kapau leva te ke fai hala ʻi loto, ʻotomētiki ko e fili hoko ʻe lī koe he kakai ki tuʻa. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga pehē, ʻe kei palopalema. Ka ko e fakasiʻisiʻi, mahalo ʻe tau kiʻi ʻunu ange. Ka Ka ko hono fakaʻaho fangatuku ʻoku ou kei poupouʻi ke ʻi ai ha foʻi sino tauʻatāina ke review e foʻi reform ko eni. Pea ʻohake e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻave ke tālangaʻi he kakai, ē? Tukuange ha foʻi taimi lelei ʻaupito. Taimi ni ko e faʻu ko e lao, ʻoku pehē ai hake pē, pehē hifo hē, hū ia ʻave. ʻIkai ke nau fou nautolu ʻi he founga totonu. ʻIkai ke ko e meʻa ʻoku ui ko e pule kovi. Ko hono ʻuhinga ke fakaʻaoʻaofia pē lao. Ka ko e taimi ko ē ʻoku totonu ko ē ke ʻave ke public awareness. ʻAve ʻo ʻave holo he ʻū kolo, tālangaʻi ke mahino, pea ʻomi e feedback ʻa e kakai. Ko ʻene ʻomi ko ē feedback ʻa e kakai ʻoku moʻoni mo totonu, pea ʻe ʻunu leva, te tau lalo leva, ʻikai toe ha meʻa ia ʻe fūfūnaki. Ka koeʻuhi ko e ngaahi lao, te tau sio ki he ngaahi lao ʻo e ʻaho ni, ʻoku feingaʻi pē ke fūfūʻi, pea ke lelei pē kia kinautolu ʻoku ʻi ʻolunga. Ko e taumuʻa ʻo e pule lelei ke taʻaki mo toʻo ʻaufuli e faʻahinga kakai ko eni ʻoku nofo ʻi ʻolunga ʻi he pule kovi ke fakalele ʻaki hotau fonua. Ko ia pē Solo, mālō, ē? Fēfē ʻe Poasi ʻa e kau nōpele, ʻoku ke fokotuʻu foki ʻa e fakakaukau ʻoku ke loto ke, ʻoku ke tui ʻoku totonu ke fakafoki ki he tuʻi ke ne fili kinautolu ki Fale Alea. He founga nōmolo ko eni ʻoku nau ngāueʻaki, fili kinautolu he toko tolu tolu pē kau nōpele ke nau hū ki Fale Alea. ʻOku fehuʻi atu ʻaku ia, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke loto ai ke fulihi ke fili he tuʻi? ʻOku ʻikai ke maʻu e pule lelei he founga nōmolo ko eni ʻoku nau ngāueʻaki, ʻoku ke loto ai ke fili he tuʻi? Sai, ko e, manatuʻi foki e kau houʻeiki nōpele ʻoku nau taliui ki he tuʻi. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻenau taliui ki he tuʻi, ko honau fatongia ki he lelei taha. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku ʻave ai ki he foʻi founga ʻe taha, ʻoku tuʻu fehangahangai ia. Fehangahangai ʻaupito ia. He ko kinautolu ia ʻoku nau taliui ki he lelei taha ke fakahoko fatongia ki he tuʻi. Ko e ʻoku fai he kakai ia ʻa e taliui, ʻa e fili ko ē ʻa e kakai, ʻoku taliui ia ki he kakai. Ui, hangē ko e meʻa ne u lave ki ai, peseti ʻe 50 ʻoku nofo ia ʻi heʻene ʻAfio. Peseti leva ʻe 50 ko kitautolu ia ʻoku tau ngāueʻaki. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻuhinga ia ke tau hanga tautolu ʻo taʻaki kātoa mai e 50 ʻoku toe, he ʻoku kei fakafolofola pē faʻunga ia ʻa Tonga ni. Pea kapau naʻe ʻikai ke fakafolofola kuo fuoloa hono movete ʻa Tonga ni. Ka ʻoku kei fakafolofola pē faʻunga ia ʻa Tonga ni ʻi he tataki. Ko e maumauʻanga pē eni ia, ko e lao, ʻene vaivai, ke tatau hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lau ki ai, ʻa e ngaahi nāunau ko eni ko ē ʻo e pule lelei. Ka fakahoko pē meʻa ia ko eni, ko ʻene ʻosi ʻana ia. Ke fai ʻa e lao, ke tautea, ke aʻu ki he taupotu taha. Ka ko e lao, ke ʻave, ke aʻu ki he kakai. ʻOua nofo fakapukupuku pē ia, pea kiʻi takai hake pē ʻo hū he Fale Alea pea tali. Fiemaʻu ke ʻave ia ke tālangaʻi mahino he kakai, pea toki ʻomi. Tau toe tui ʻoku ʻi ai e ngaahi case, pea ko e kau ia he case ʻoku ou loto ki ai. Ke tatau e lao ki he taha kotoa pē. Pea mo e fakamaau totonu. Mahuʻinga ke siofi ʻi he Potungāue Fakamaauʻanga, he tafaʻaki ko eni ke fakapapauʻi ʻoku fakamaau totonu, fakahoko. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻaoʻaofia lahi ʻaupito. ʻAoʻaofia lahi ʻaupito he taimi ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ko ʻene tonu e faʻunga, pea fokotuʻutuʻu leva ki he ngaahi vaʻa ko ē ke tonu, ke nau tauʻatāina ke fakahoko honau fatongia, ko ʻene tonu ia. Kae kei nofo pē ʻa e pule lelei. Mālō Solo. Mahino ʻaupito e fakamatala ko eni ʻoku ke fai, Poasi, naʻa ke talanoa foki ki he ngaahi sino ko ē faʻunga, ʻa ia ko e executive, ko e Fale Alea mo e fakamaauʻanga. Kuo tau ʻosi fai tautolu e liliu ki he executive. ʻI hono fai ko eni ngaahi liliu ko eni kuo tau fakahoko. Kuo fai e liliu ki he, ka ko ʻeku fehuʻi atu ʻi he fakamaauʻanga. ʻI he fakamaauʻanga ʻoku ke vakai ki ai, ko e ngaahi liliu naʻe fakahoko ki ai, ʻoku kei ʻi ai pē pule lelei, pe ʻoku ʻi he system ko e fakamaauʻanga, pe ʻoku totonu ke toe fai hano reform. Sai, ʻoku ʻi ai e foʻi mafai ʻe tolu, Solo, ē? ʻOku ou fiemaʻu ke lave ki ai ʻi heni. He ʻoku kau eni e foʻi mafai ʻe tolu ʻoku ne hanga maumauʻi e faʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻUluaki, ko e fokotuʻu ko ē e pēnolo. Pea ʻohake leva e fakamaau ʻa e Attorney General ʻo tangutu ai. ʻOhake ai e Komisiona Polisi ʻo tangutu ai. ʻO hake ki ai e anti-corruption ia taʻutu ai. Pea nofo ia he kiʻi foʻi sino ʻo e pēnolo, ʻo hangē ia kiʻi foʻi sino ʻoku nofo he tuputupulangi. Mavahe ʻaupito ia. Kātoa e mafai ko eni ko ē ki hono puleʻi mo hono fakalele, ʻoku hoko e kiʻi foʻi sino ko eni ko e palopalema lahi. Kapau ko ʻeku fakakaukau eni. Ka hifo pē ʻa e Attorney General ia nofo ia ʻi he fakamaauʻanga. Pea fakahoko ʻenau fatongia ki he lelei taha ʻaki e pule lelei. Ko ʻene lelei taha ia. Hifo leva ʻa e Komisiona Polisi ia ʻo nofo ia ʻi he malumalu ʻo e Potungāue Polisi. Pea kuo u ʻosi tui au, tauʻatāina ʻo fakahoko e lao ʻi he lelei taha. Pea foki hifo leva ʻa e anti-corruption ia ʻo nofo ia ʻo fakamalumalu ʻi he Fale Alea. Tauʻatāina, pea ko e lelei taha ia. ʻI heʻeku ʻuhinga ko eni. Kapau ʻe mālohi e ngaahi foʻi faʻunga sino ko eni, pea ʻikai puleʻi ia mei ha tafaʻaki ka nau lele ʻo fakatatau ki he lao. ʻIkai puleʻi ia he foʻi sino ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai, he pēnolo. ʻE tauʻatāina leva ʻenau fai tuʻutuʻuni kae muʻomuʻa taha pē, māʻolunga taha pē ʻa e pule lelei ke fakahoko ʻaki. Pea ʻoku ou tui au, hangē ko eni. Faifai ange ʻoku ʻi ai ha ngaahi keisi, ē? Lau ki he ngaahi keisi lalahi, lau ki he ʻAsika, te u ʻoatu e fakatātā mahino. Ko e ʻAsika, ko e ngāue ʻa e anti-corruption ke nau fakatotoloʻi, kumi pe ʻoku moʻoni, ke maʻu e fakamaau totonu, mo e ʻi ai ha lao ʻe maumau. Ko ʻene taimi ko ē ʻoku nau tauʻatāina pehē ai, ʻoku nau ʻomi leva ki he kau polisi, ke sio pe ko fē lao, ke fakaʻilo ai. ʻOmai ia ki he Komisiona Polisi. Ngāue leva Komisiona Polisi ia ki ai. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku maau e tafaʻaki Komisiona Polisi, ʻave leva ia ki he fakamaauʻanga. Tauʻatāina, fakamaauʻi ʻo fakatatau ki he lao. Pea ko e lao ia ke ʻoua te ʻuliʻuli lātai, ke ʻoua te kehe taha, kae māʻulalo e taha, siʻisiʻi e taha. Ke fakamaauʻi totonu. Pea sio kapau te nau ngāue takitaha, ngāue fakatatau mo ʻene portfolio mo e tuʻutuʻuni kae nofo ʻi he pule lelei. Ko ʻene maau lelei ia. Taimi ni, ʻikai ke lava e tama Komisiona Polisi ia ʻo fai ha meʻa. He puleʻi ia mei ʻolunga. ʻIkai ke lava e Attorney General ia ʻo fai ha meʻa. Puleʻi mei ʻolunga. ʻIkai ke lava ʻa e anti-corruption ʻo fai ha ngāue. Tauʻatāina. He puleʻi mei ʻolunga. Ko e ʻave fuʻu ʻolunga ko eni ʻo nofonofo pē ʻi ʻolunga. Kae fēfē anga e fakalele fonua. Ko ʻeku tui mo fakapapau kiate au, ko ʻene hifo ko ē fakanofonofo takitaha pea ngāue. Hangē ko eni. Kapau lele atu ha faʻahinga tafaʻaki ʻoku ʻasi ai ha kiʻi taʻefalalaʻanga. ʻOku tuʻutuʻuni leva e puleʻanga. Anti-corruption, mo taimi ni. Haʻu nautolu ʻo lele. Pea ka ʻalu atu ʻo maʻu ʻoku ʻi ai ha maumau ai. ʻAve leva ki he Komisiona Polisi. He ko e Komisiona Polisi ʻoku ne fai e tuʻutuʻuni, ke hopo pe ko hono tātikite e taha ko ia. Fai leva e ngāue ko ia. ʻAve leva ki he fakamaauʻanga. Hanga leva e fakamaauʻanga fai tuʻutuʻuni ʻo fakatatau pea mo e lao. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kapau ʻe maau e ʻū faʻunga ia ko eni Solo. Pea foki leva fakamāʻopoʻopo e lao ke fakatatau mo e pule lelei. Pea fakaʻotua, fai fakamaau totonu, ʻe hoko leva Tonga ni ia ko e tāpuaki. Pea kapau te tau kei nofo pē heni. Ko ʻene ʻiloʻi pē kau taki ʻoku hangē ni ha fuʻu pā. ʻA ia tau pehē pē ko ha fuʻu pā. Ko ʻene fana mai pē ngahau pē hake fuʻu pā. ʻA ia ʻoku hoko ʻa e pēnolo ia ko ha fuʻu pā. Ke ʻoatu pē ʻo ngangana pē ai e ʻū fiemaʻu ia, ka ʻikai ke lava ia fetafeʻaki. ʻA ia ʻoku tau ui ko ē ke fakapalanisi. ʻA ia ʻoku hangē pē he ʻū meʻa ko ia maumau. Pea ka ʻoku ʻi ai leva foʻi mafai ʻoku nofo pē ia ke fakasiosio e fanga kiʻi meʻa. ʻOku hā, kuo kamata ke hāsino mai. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku loi. Taimi ni e fakamaauʻanga, kuo aʻu pē ki ha tuʻunga kuo ʻosi mahino pē. Tafaʻaki kau polisi, kuo aʻu pē kuo mahino, kuo fakamoʻoni. Anti-corruption ni, naʻe fokotuʻu foki ʻetau tafaʻaki ko e ombudsman, ē? Fokotuʻu ombudsman ni, ka ʻikai ke ʻi ai hano nifo ʻona. Naʻe fakalele pē naʻe ʻikai hano nifo ʻona. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻa e anti-corruption ni ke fokotuʻu pē ʻai e nifo. ʻAi e nifo ke ʻuʻu, ke mahino ʻoku ʻuʻu pea mahino ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Ko e anti-corruption ni ko e fakatotolo pē pea ngata pē ia. ʻIkai ha nifo ia. Ke fai, ka ko e anti-corruption ni ʻoku fuʻu mahuʻinga ia, kapau te nau hifo, takitaha nofo tauʻatāina, kae fakalele honau ngaahi fatongia, ki he māʻolunga mo e lelei taha, ko ʻene maʻu ia hangē ko e lau ko ē ʻa e fehuʻi ko ē naʻe ʻomai ʻanenai. Fiemaʻu ke māʻolunga maʻu pē moʻui lelei. Ke ʻasi ʻa e ako. Tolu, ko e malu e fonua. Ka tonu eni, te tau ongoʻi ʻetau nofo. Ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau kei ongoʻi ʻetau malu. Ko e mālō mo e puleʻanga ko eni ke hū mai, ka tau ongoʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi malu. Ko ē naʻe faʻifaʻiteliha pē ia. Pehē atu pē tama ko ē, fana e tama ko ē, tuiʻi atu e tama ko ē, ē? ʻAtu e fakamaauʻanga ia, tolotolo ia ai pē, hoko ai pē mo ʻene siʻi ʻosi ai pē ia. Ka ʻoku ou tui, ko e ngaahi faʻunga ni ʻoku fiemaʻu ke fai ngāue lahi ia ki ai, pea ko e konga ia ʻeku pole, ka ʻomai hoku faingamālie, kātoa e ʻū meʻa naʻa ku lave ki ai. Kātoa kotoa, ka lelei taha, ʻe tokoniʻi e masiva, ka kovi taha, heʻikai tokoniʻi. Hangē ko e te u ʻoatu e kiʻi fakatātā eni mahino ʻeku manatuʻi Solo, ē? Ko e taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke fokotuʻu ai ko eni, fakamālō foki ke ō ʻa e kakai ʻo ʻai ha loea. Siʻi ko e loea e taimi ni ia, ʻoku ʻikai te toe lava kita totongi. Pea hoko ai pē taha tonuhia ia ʻoku halaia ia. Ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku ou faʻa maʻu heni, heʻene tuʻunga ko eni ʻuhi ko ʻeku manatuʻi. ʻOku tonu ke hanga ʻe he puleʻanga ʻo provide e foʻi service ko ia ki he kakai masiva. ʻAi ha kau fakamaau ke tukuange hanau taimi, ki he kakai ko eni ʻoku ʻikai ke maʻu hanau paʻanga ko e masiva, ke nau ō atu ʻo kumi faleʻi mei ai. Pea fai ʻe he puleʻanga. Kae ʻoua, toki lele holo, ʻoku ou manatu eni Solo naʻa ku ʻi ai ki ngoue. Ka ko e foʻi palani ko eni, ko e ngoue ko eni naʻe tō ki mei heni, ʻa eni ka haʻu ʻa pulu ia ʻe ka siʻi ʻaʻau. Ko e ō he project ʻene fāmili naʻe ʻalu e taha kotoa pē, mei heʻeku fānau mau ō fai. ʻOatu ko e uike ʻe taha ke toli ʻosi mai hono fakaʻauha e fanga pulu. Ongo ʻaupito Solo. He naʻe mahuʻinga e project ko eni ko e ivi ʻene kakava ʻa e masiva ē. Ko e ʻai ke ʻalu ʻeku taha kiʻi fānau ʻalu fakaʻosi ʻene ako. Pea ʻalu atu ko ē ki he tokotaha ko ē naʻe haʻana e fanga pulu ʻo kole fakamolemole. ʻOku ou puke e pulu ʻe hiva. ʻOsi ē ko ia, ʻikai pē ke mahuʻinga e tokotaha ia ko eni. Pea u ʻave fakalelei mo e palōmesi te ne ʻomai. Ka ʻoku ke ʻaho ni hola holo ia Solo, ē. Meimei feʻunga mo e 10,000 e fakamole ko eni Solo. ʻE ongo ʻaupito. Pea u ʻalu atu au ki he kau polisi, talamai nautolu ke hanau kaunga nautolu ʻe taha ki ai. Sio ko e foʻi ongo eni Solo. Tau ʻalu loea. Kamata u ʻalu totongi loea, totongi loea. ʻOsi ange ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ou halaia au. Ongoʻi au ʻoku ou halaia au. Lolotonga ko ia, ko au naʻa ku ongoʻi. Ka ʻalu e fuʻu tama ia ko ē. Toki haleluia ia mo. ʻIkai ke. ʻOsi ange kapau ʻe toki fai fakatonutonu ʻo maʻu e silini pe ka ʻikai. ʻOku ongo ʻaupito. Ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ai ko ē. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tonu ke fakanofonofo. He ko e taimi ʻoku te aʻu ai ʻo tui e sū ʻa e masiva. Pea ʻoku ou tui ʻoku tupaki pē ʻa e masiva, pea ʻoku kei masiva pē au, pea ʻoku kei lue pē au mo e kau masiva. Pea ko e meʻa ʻoku ongo ai e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku poleʻi ai au Solo. ʻUhi, ʻaho pē eni ke u tuʻu ai. Kapau ʻikai ke u tuʻu, ko hotau hako tupu ʻe fakaʻofa ke tau lea. Kapau ʻikai ke tau lea, ko hai ʻe toe tuʻu ʻo lea ke talaki e meʻa ko eni mo tokoniʻi e masiva. Foki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Poasi, ko e ʻuhinga, ʻoku ou tui pē mahalo te u ʻoatu e faingamālie ko eni kiate koe, ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko ʻeta, hangē ko e lau, ko ʻeta polokalama fakaʻosi eni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke toe fakamanatu ki he vāhenga Tongatapu 8, fekauʻaki mo e teu fili ʻi he Tuʻapulelulu uike kahaʻu, te u ʻoatu e faingamālie ko ē kiate koe, Poasi, ke fakakakato ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Solo. ʻUluaki pē ʻoku ou fie fakamālō pē ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi he fakahoko fatongia talu ʻeta kamata mai ʻo aʻu eni ki he fakaʻosinga e polokalama ko eni. ʻOku ou tui ko e pōpoaki ia ko eni ʻoku tukuange ʻi he ngaluʻea. Ko e meʻa ia ʻa e kakai ke fili. Pea ko e fili ia, ko e meʻa fakafoʻituitui. Pea ko e tokotaha ke fili ki loto, ʻetau tui fakapapau, ko e fokotuʻutuʻu pē ʻEiki ko hai ke hū. ʻOku ou fie fakamālō atu au kia koe Solo he faingamālie ko eni, pea mo e ngaahi taimi, ta fevahevaheʻaki ai, mo talatalanoa ʻi he ngaahi meʻa. ʻI he taumuʻa pē taha, ke hākeakiʻi ʻa e pule lelei, pea ke tokoniʻi e masiva. ʻI he ʻuhinga, kei muʻomuʻa pē ʻOtua, he naʻe fakanofonofo pē kitautolu, puleʻanga Tonga, ke kei taki pē ʻOtua. Pea ko kitautolu, ko e tokoniʻi ko e masiva, ko e ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko koe. Ko hono fakamāʻopoʻopo leva fakalūkufua, fakamālō atu ʻi he faingamālie mo e talatalanoa lelei, pea ʻoku ou tui pē kuo aʻu atu. Aʻu atu ki he kinautolu ko ē ʻi he ope, kinautolu ʻoku nau meʻa mai mei he ope, mo kinautolu ʻi Tonga ni, mo kinautolu te nau fai e fili. Fakatauange pē ke mou maʻu ha fili tāpuekina, pea mo monūʻia, ke fai hoʻo fai tuʻutuʻuni ʻo ʻikai ke ke fai tuʻutuʻuni ko ha ngaahi meʻa ʻe ngata pē he ʻaho ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻa Tonga ko e puleʻanga monūʻia. Pea ʻikai ngata pē ai, ʻoku ou fakamālō atu heni Solo ki he kau sponsor kotoa ʻoku nau tokoni mai ki he polokalama ko eni. Kapau naʻe ʻikai ʻenau tokoni, he ʻikai ke aʻu atu e pōpoaki ko eni. Pea ʻoku ou fiefia lahi, fakamālō lahi ai ʻi he faingamālie ko eni. ʻOku ou tui pē, kapau te nau toe tala mai ke fakaʻosi ha kiʻi polokalama, ka ko e polokalama mahalo fakamālō pē ia ʻi he ngaahi ngāue. Fakaʻosi pē ʻoku ou fie talamonū atu ki he kotoa ʻo e kau kanititeiti kotoa pē ʻoku nau poletaki, koeʻuhi ko e fili teuaki ʻo e uike kahaʻu ha fakafofonga ki Fale Alea. Talamonū atu. Kae pehē ko hoku kaungā fakafofonga ʻi Tongatapu 8, Tongatapu 8, ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu ke tau maʻu ha fili mohu tāpuekina, pea ʻikai ngata pē ai, ke tau maʻu ha fili fiefia. ʻOua naʻa hoko e fili ko eni ko ha meʻa ke tau ʻā vahevahe. Kae toe hoko ange ʻa e fili ko eni, ko e fili ia ke tau mahino kiate kitautolu, ko e ʻOtua te ne fakakakato e meʻa kotoa pē te tau fai. Fakaʻosi pē, ʻoku ou fakamālō heni ki he fāmili kotoa pē, ke ʻoua naʻa fai ke tau fakakaukau. Tau lotu pē ki he ʻEiki. Ko e ʻEiki te ne hanga fakalea. Kapau ʻoku hanga ʻe he ʻOtua fai e mana, fakamavaeua e tahi, ko e hā ha toe meʻa ʻi he maama ko eni he kuo ʻaʻana e meʻa kotoa pē, pea ko e taumuʻa pē ia, ke muʻomuʻa pē ʻEiki, kae tafe hifo e tāpuaki, tautautefito kiate kitautolu e masiva. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu, pea ke talamonū atu ki he fatongia hokohoko atu, kae pehē ki ho fāmili, ke fai tāpuekina koe mo e ngāue lelei, ngāue maʻongoʻonga ʻoku ke hanga fakahoko. ʻOku ʻikai ke ngata pē ki he ope, kae pehē ki he puleʻanga ʻo Tonga. Mau fakamālō lahi atu ai. ʻOku ou maʻu e ʻofa lahi atu. Poasi Fonua, fika 5. Fakafofonga Tongatapu 8, mālō ʻaupito. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō ʻaupito e Poasi Fonua, mālō ʻaupito ʻa e faingamālie ko ia kuo lava ke fai fakatalanoa mo koe. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi polokalama hono fā eni, mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ke hanga tuku mai, ke lava ke tau vahevahe, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Tongatapu 8, ka ke kātoa ʻa e kāinga kotoa pē ʻoku mau lava ʻo fanongo mo lau e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ke lava fakamatala ki ai. Ka ʻoku fai ʻete fakamālō kiate koe. Fakamālō lahi foki kia Helen Williams, pea mo e fāmili ki ʻAositelēlia. Ko e ʻuhinga ko e tokoni fakapaʻanga kotoa pē ʻoku mou ʻomai, ke lava ʻo fakahoko ʻaki ʻa e polokalama ko eni. Ko e kiʻi ʻaho ni naʻe tohi mai, naʻe tohi hake ʻe Helen kiate koe ʻe Poasi, kapau te ke toki fiemaʻu haʻo foʻi polokalama ʻe taha ʻi he uike kahaʻu pea ke toki fetuʻutaki ange ki ai. Ka ko e tuʻu ia e polokalama he ʻaho ni, toe pē foki ʻa e ʻaho ia ʻi he uike kahaʻu, ko e ʻaho Mōnite pē mo e Tūsite ʻe lava fai ha polokalama. Ko e ʻuhinga ko e Pulelulu, ko e efiafi Tūsite, mahalo ko e Pulelulu ʻoku ʻikai ke toe fai ha campaign. Tuʻapulelulu leva ka toe ʻi ai pē Mōnite te u toki foki atu. Kapau ʻoku ngata pē heni, pea te u toe fakamahinoʻi atu pē, ē? Ok. Ka mālō sai ʻaupito. Ka fakamālō atu he lava ko e polokalama. Talamonū atu Poasi, ʻi he fili he uike kahaʻu. Pea ʻofa pē ke monūʻia e feinga ʻoku fai, pea tau tuku pē meʻa kotoa hangē ko hoʻo lau, ke tataki he ʻOtua, ko e pule lelei ia. Ta toki felōngoaki Poasi, ʻofa atu kiate koe pea mo e fāmili ki Tonga ni. ʻOfa atu. Mālō. Fakamālō atu e kāinga, ʻi he lava ko ia ke mou kau mai ʻi he ʻaho ni, pea mo e polokalama ko ia, pea mo e kanititeiti fika 5 ʻi Tongatapu 8. Poasi Fonua, ʻa ia kuo lava ke ma fakahoko atu e foʻi polokalama ʻi hono fā, pea ko e hangē ko e lau ko e ma polokalama ʻi naʻe palani ko e ma polokalama fakaʻosi ia mo Poasi, Pea ʻoku fakatauange pē naʻe ongo lelei pē kiate kimoutolu e ngaahi polokalama mo e fakatalanoa lelei kuo fakahoko ʻe he kanititeiti. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻi he taimi ka hoko mai, ka mou manatuʻi Tongatapu 8, fili ʻia Poasi Fonua, ko e kanititeiti fika 5 ʻi Tongatapu 8, ʻi he kaveinga hakeakiʻi e pule lelei, tokoniʻi ʻa e masiva. Ka mou meʻa ā.